Atsogo, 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 pirirani. Atsogo, mwadzuka? Atsogo, mundimveseseti, mundimvesese kwambiri. Ine have no further comments pa zimene mwafunsazo zokhuzana ndi September 16 general election. Pajatu ineyo am always ahead of others and anthu samandimvesa, amazazindikira zimene ndimayankhula years kuti ansonda amanena zoona. Unfortunately, imakhala kuti the damage has already been done and it is beyond control. Zimene mukundifunsazi ndinapanga kale ne express my democratic opinion kuti pali zina zolakwika zimene zachitika, ndipo nauza mtundu wa Malawi. Atsogo, panopo mtsogoleri wathu wa dziko, mtsogoleri wathu wa chipani, bambo wanga mu uzimu, His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera, ndi chipani changa cha Malawi Congress Party chavomereza kuti zisankho talephera, ndipo a MEC anena kuti wawina ndi APM amene alumbiritsidwe pa masiku 7 akubwerawo. Ndene ndiperekepo ndemanga ndiziti cha kumeneko ndi kukhala kupusa, kukhala uchisiru, kukhala kumbwambwana kwa ineyo kundizipitirira kumanenabe comment za September 16 general election. Zindithandiza cha? Zindipindulira chani, atsogo? Zizikhala tungati kuti ine ndi personal grudge against APM ndi DPP. Ayi, imene chana nthawi ya kampeni, ndipo aliyense amamenya ndipo amachemerera timu yache kuti ipambane, kaya amaponda, kaya amamenya nzake pamphuno, kaya amaluma, kaya anathyola mwendo nzache. It was part of the game, it was part of the winning strategy. Pano game yatha, kampeni yatha, chisankho chatha, woti alandire chikho waziwika, a MEC alengeza kuti awina ndi APM ndi DPP. Ndiye ndizikhalabe busy kusekula kukamwa kwanga kuti ndikufuna cha, ndikufuna chani? Atsogo, afunse na a MEC mafunso mwandifunsawo. Mwafunsa andale ena maganizo anga. Pano ineyo ndikumapita ku phiri la Bunda maulu onse kubwera kumadzulo, cholinga ndikumakapempha Ambuye kuti, "Ambuye, chonde ndikhazikiseni mtima, ndideke." Pamene ndikulira, amatulira sangwira ukamwa, koma ine ndekha, ndikhazikiseni mtima Ambuye, ndisangobwebwera chilichonse. Boma lilapita, a DPP ndi amene akulamulira, alamulira ndiwo. Ndene ndizingoyankhulabe za ndale za chisankho. Ah, ndi chimwaka ndikupemphera kuti, "Ambuye, chonde, izi zindathana nazo. I've folded my file, I've folded my thoughts on chisankho. Life is moving on." Atsogopirani, ine ndigamba pandale, ineyo ndi political foot soldier, ndine survivor. Atsoko, mwina mugaza kuti mene MCP ya yachoka mboma ndiye ndivutika. I've survived before zipani zolamulira zitachoka mboma, ndipo ine sindimamuthawa president wolamulira chipani chake chikathawa mboma, chikalephera zisankho. Mwina simukuziwa, namtumikira Joyce Banda ineyo zaka 2 ataluza chisankho, ndipo iye atathawa mdziko muno kuopa, ine sindinathawe, ndinali momo. Ena anamusiya kukalowa zipani zolamula, ine nali momuno kutumikira Joyce Banda. I was a lone soldier standing using my own personal funds, magalimoto anga, ma resources anga. Ena a PP atanthawira, mwina simukuziwa, Joyce Banda anapereka magalimoto ambiri, anapereka zintchito, anapereka inde ngakhale mabizinesi kwa anthu ambiri ali mboma, abale anzake ali mboma, koma she gave me nothing, not even business. Sanandipasa nduna, not even a board member, sanalembe ntchito ngakhale ananga, koma nantumikira, sinamusiye. Atachoka mboma ye JByo, atathawa dziko lino kakhala kunja, ine nalibe, ine nalipobe, ndipo ndimakambabe zabwino za PP. Nakhala ine mu DPP for 4 years APM ataluza chisankho. Ena atamuthawa APM yo kukalowa zipani zina, ine nakhalabe. APM nkumantuma kuti, "Nsonda, nthandize, sindifuna kuzayimanso." Ndimanena kuti APM sayima chifukwa amantuma ndiye kona chipani chosama ndichosa, anazandichosa chifukwa ndinakapanga attend meeting ya NGC ya DPP, adaitanisa secretary general Griselda Jeffrey. Ndi chimene nandichosera ine, koma nditakhalamo zaka 4. Pano Chakwera ndi Mumba ndi MCP yaluza boma, dikirani muone momwe ena atathawira. Ena amsiya Chakwera, amsiya Mumbayo, aituluka MCP. Ine ndili momwe, atsogo. Ine sindimsiya Chakwera, ndinkakamira. Mumba sindimsiya, ndinkakamira mpaka na 2030. Wo, that's me, atsogo, Honorable Uncle Kemsu. Ine, atsogo, sindimatengeka ndi moto wa mapesi, sindimasatira chigulu cha anthu unless chigulucho chikusatira Ambuye Yesu, mwana wa Mulungu wamoyo. Atsogo, give me a break, please. Let my healing process go on. Talephera inde, koma mukamantokosatokosa muyalusa anthu ena osalakwa, chifukwa ndizikuuza zipongwe zimene anthu akhala kundipanga, koma ine osachoka mchipani, ndikumasapotabe. Zikomo, ndilibe ndemanga soko. Mafunso pitisani kwina. Happy Sabbath and Philadelphia, mawa ndi Sabbath. Atsogo, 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 pirirani. Atsogo, mwadzuka? Atsogo, mundimveseseti, mundimvesese kwambiri. Ine have no further comments pa zimene mwafunsazo zokhuzana ndi September 16 general election. Pajatu ineyo am always ahead of others, and anthu samandimvesa, amazazindikira zimene ndimayankhula years kuti ansonda amanena zoona. Unfortunately, imakhala kuti the damage has already been done and it is beyond control. Zimene mukundifunsazi ndinapanga kale ne express my democratic opinion kuti pali zina zolakwika zimene zachitika, ndipo nauza mtundu wa Malawi. Atsogo, panopo mtsogoleri wathu wa dziko, mtsogoleri wathu wa chipani, bambo wanga mu uzimu, His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera, ndi chipani changa cha Malawi Congress Party chavomereza kuti zisankho talephera, ndipo a MEC anena kuti wawina ndi APM amene alumbiritsidwe pa masiku 7 akubwerawo. Ndene ndiperekepo ndemanga ndiziti kumeneko ndi kukhala kupusa, kukhala uchisiru, kukhala kumbwambwana kwa ineyo kundizipitirira kumanena comment za September 16 general election. Zindithandiza cha? Zindipindulira chani, atsogo? Zizikhala tungati kuti ine ndi personal grudge against APM ndi DPP. Ayi, imene chana nthawi ya kampeni, ndipo aliyense amamenya ndipo amachemerera timu yache kuti ipambane, kaya amaponda, kaya amamenya nzake pamphuno, kaya amaluma, kaya anathyola mwendo nzache. It was part of the game, it was part of the winning strategy. Pano game yatha, kampeni yatha, chisankho chatha, woti alandire chikho waziwika. A MEC alengeza kuti awina ndi APM ndi DPP. Ndiye ndizikhalabe busy kusikula kukamwa kwanga kuti ndikufuna cha, ndikufuna chani? Atsogo, afuse na a MEC mafunso mwandifunsawo. Mwafunsa andale ena maganizo anga. Pano ineyo ndikumapita ku phiri la Bunda maulu onse kubwera kumadzulo, cholinga ndikumakapempha Ambuye kuti, "Ambuye, chonde ndikhazikiseni mtima, ndidekhe." Pamene ndikulira, amatulira sangwira ukamwa, koma ine ndekha, ndikhazikiseni mtima Ambuye, ndisangobwebwera chilichonse. Boma lilapita, a DPP ndi amene akulamulira, alamulira ndiwo. Ndene ndizingoyankhulabe za ndale za chisankho. Ah, ndi chimwaka pero ndikupemphera kuti, "Ambuye, chonde, izi zindathana nazo. I've forwarded my file, I've forwarded my thoughts on chisankho. Life is moving on." Atsogopirani, ine ndigamba pandale, ineyo ndi political foot soldier, ndine survivor. Atsoko, mwina mugazi kuti mene MCP ya yachoka mboma ndiye ndivutika. I've survived before zipani zolamulira zitachoka mboma, ndipo ine sindimamuthawa president wolamulira chipani chake chikathawa mboma, chikalephera zisankho. Mwina simukuziwa, namtumikira Joyce Banda ineyo zaka 2 ataluza chisankho, ndipo iye atathawa mdziko muno kuopa, ine sindinathawe, ndinali momuno. Ena anamusiya kukalowa zipani zolamula, ine nali momuno kutumikira Joyce Banda. I was a lone soldier standing using my own personal funds, magalimoto anga, ma resources anga. Ena a PP atanthawira, mwina simukuziwa, Joyce Banda anapereka magalimoto ambiri, anapereka zintchito, anapereka inde ngakhale ma business kwa anthu ambiri ali mboma, abale anzake ali mboma, koma she gave me nothing, not even business. Sanandipasa nduna, not even a board member, sanalembe ntchito ngakhale ananga, koma nantumikira, sinamusiye. Atachoka mboma ye JByo, atathawa dziko lokakhala kunja, ine nalibe, ine nalipobe, ndipo ndimakampabe zabwino za PP. Nakhala ine mu DPP for 4 years APM ataluza chisankho, ena atamuthawa APM yo kukalowa zipani zina, ine nakhalabe. APM nkumantuma kuti, "Nsonda, nthandize, simfuna kuzayimanso." Ndimanena kuti APM sayima chifukwa amantuma ndiye kona nchipani chosama ndichosa, anazandichosa chifukwa ndinakapanga attend meeting ya NGC ya DPP, adaitanisa secretary general Griselda Jeffrey, ndi chimene nandichosera ine, koma nditakhalamo zaka 4. Pano Chakwera ndi Mumba ndi MCP yaluza boma. Dikirani muone momwe ena atathawire. Ena amsiya Chakwera, amsiya Mumbayo, Aituluka MCP, ine ndili momwe. Atsogo, ine sindimsiya Chakwera, ndimkakamira. Mumba sindimsiya, ndimkakamira mpaka na 2030. Wo, that's me, atsogo, Honorable Uncle Kemsu. Ine atsogo sindimatengeka ndi mutu wa mapesi, sindimasatira chigulu cha anthu unless chigulucho chikusatira Mbuye Yesu, mwana wa Mulungu wa moyo. Atsogo, give me a break, please. Let my healing process go on. Talephera inde, koma mukamantokosatokosa muyalusa anthu ena osalakwa, chifukwa ndizikuuza zipongwe zimene anthu akhala kundipanga, koma ine osachoka mchipani, ndikumasapotabe. Zikomo, ndilibe ndemanga. Soko mafunso pitisani kwina. Happy Sabbath and Philadelphia, mawa ndi Sabbath.